action yang sedang ada di Kata Halu Remix. Guys, so I'm allergic to rice, and let me show you real quick what happens every time I have just a little bit. Here we go. Wala kang jowa. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sebiru hatiku, menanti kabar yang aku tunggu.